Sadag. Napalabas, iti panangas asikaso ni Albert ken Laika. Simken tinalaos nga asina iti kaayan-ayat na. Gapu iti agdama akasasad na ito'y agapuanan ti inaramid kan kuana ni Misty. Iti sabali abangir, nagsarak manen da Misty ken Doña Caridad. Ket impakaamu ti Doña ken ni Misty, noan niya ti plano ken kuana ni Albert. Iti panagsubli ti Doña iti balayda. Kinasarita na ni Albert. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Nakamot talang matlatan ni Laika, Albert. Kasarsarita ngam saan ngagsasaw. May sa tinakaiturungan ti matana. Kaslamunang matan. Pangasim ko, mama. Saan ka ko mga agsaw? Kasjay ka diti babae nga asawaam, Albert. Monang. Nainsultom lang ni Laika. Mapalin ka di, mama. Saan na siya ti pangibagaam? Amumot nga uraan niya tar aramidam. Kat saan tong nagbaliw ti pangadang ko? Anya. Nalawag tinangig mo, mama. Uray pa'y nga tanong mapukaw ni Laika ti limbong ti panunot na. Saan niya agbaliw ti pangadang ko? Natangkan matiulom, Albert. Saan ko ngay dawat? Ngam kasanon numatay ni Laika? Gapo iti kasasaad na ita. Mama. Saan mo ang mapaglibakan ti ko na ti doktor? Nga adalata epekto tinapasamak kan kuana. Nga oray makitkita tayo as ibibiyag ni Laika. Ngam kasanon, numatay. Mama. Awan ti makalapad iti panangikallaysak ka ni Laika. Nga oray pa'y ni patay. Anya ti kayat mo asawan? Ikallaysak. Oray ti bangkay lang ni Laika. Anya? Dadaulan ti ulo ni Albert. Agmauyungan gapo iti dayjay ababawnan. Anya ka di maninday nga ipagbagam, Caridad. Anya nga agmauyungan ni Albert as sasawam? Agasam ti kunana. Oray ka no bangkay ni Laika? Ikalay sana? Anya? Makitam? Oray sika? Naklaat kay timbagak. Saan ka di? Isa pangasim, amado. Agtignay ka kumamot. Saan mo apanuinuyan latan ti kinamauyong ni Albert? Lapdam jay anak mo. Ladingita, Caridad. Anya ti kayat mo asawan? Nalpas kon ngayong kari iti anak ta. Asa anak agbalin atubang iti panagragsak na. Iso asa anak makibiyang iti anyaman a desisyon na may papan ken ni ayan. Talaga anak kamot talang manen ni Laika. Isumot laakas jay ti imbagbagakan ka itay di senyora. Nana si Mang. Una yun ti kasta asasaadan ita ni Laika, Albert. Pasol ni Misty da ito'y nana si Mang. Albert. Kasayaatan ko, ma. No talaga palungsot ko iti pagbaludan da dya babae. Ngamdyak kaya tapaayan ti kid daw ni Laika. Anya ti kayat mo asawan, Barok. Kinid daw ni Laika dya kung padakkelan ti parikot, nana.
Saan ko kanong nga darumpay ni Misty? Anya. Day tatagpay so, nana si Mang. Iso nga uray no kasano ta ayat ko amang ipalungsot ka ni Misty iti pagpalutan. Tsak maaramid, kapukan ni Laika. Ah, Barok, nagasog nilay ka. Kasaritang, tapno saan akastaan nakamot talang latan. Napatagsakit diti ibagam kanyak, Panyero. Talaga, Panyero. Anya dayta. Rugyamon ti agrago. Ngamin, awanan na pulos ti makalapad kini Albert amang ikalay sa kini Laika. Oh. Anya ti kayat mo asawan, Panyero. Nalpasan ngayon sawang ni Albert iti mismo nga inana. Nga uray bang kailangan ni Laika kat ikalay sana. Aniya. Dahil tatipudno, Panyero. Mismo ni Caridad pinangibaga kanya kiti nagsaritaan da kini Albert. Iso analaos man ang tipungtot ni Caridad. Mapintas adamag dayta, Panyero. Sapay lako mga rod. Ta iti kabiitan a panawan. Kat ikalaysan ni Albert ti anak ko. Amom, Misty. No kasta nga aglaladot ka. Kasayaatan no, bakasyon ka pala. Tapnon niya. Tapno jak mapakadaan ti panagkalay sa da Albert kanlay ka. Ha? Kasanon, no bayat ti kaadak iti bakasyon kat agkalay sadan. Kasano pa'y amalapdak ti panagkalay sada adwa. Jak lakit di itulok ama ikanda iti gundaway tan. Tano mapasamak day ka. Dep-dep pa ukton ti babawik. Kat day tati saan ko akayat ama pasamak. Misty. Iso ajak tungpalan ti singasing mo nga agbakasyon akpay lang. Saan ama ba rin? Ala, balasang ko. Agnganga kapay. Basitan da ito itaraon mo. Ibusamon. Nabsuga ko, Nana. Sigurado ka? Laika? Uwan, Nana. Agyaman aklaangan. Pasensya kan. Tasyak ti mga asikasukan ka, ha? Adda nga min napatag nga asikasuan ni Albert. Amom nga min balasang ko. Kayat ni Albert nga agkalay sa kayon iti kabiitan a panawan. Agpaiso, Nana si Mang. Wen. Kat mamati ak aday tati asikasuan na. Day talaang ti arapaap ko, Nana si Mang. Ti panagbalin mi amay may ka ni Albert. Mapasamak dayta balasang ko. Patyak nga awan to apulos ti makalapod iti kasta a plano ni Albert. Mga no nagsiniliwasiw kami ka ni Misty. Di pa'y simangpot iti balay iti pinmanawa. Kasta ka di, sir? Uwandan. Anya tinadlaw mo kan Juana. Kanayon ama imaymayan. Agpanpanunot. Patsik ang masaksakitan. Gapoy ti mapaspasamak, sir. Siyak ti saksi, Sir Fausto. Nalaos ti panagayat na ni Albert. Awanan tinamnama, Dan. Ha? Anya ti kayat yu asawan, sir. Sa balitan ni Albert. Marikrik na kadinan ay ayaten ni Misty. Kat no patuloyan ni Misty ti kinamaag na. Isumot lang ti agladingit iti udi na. Kasano nga ibagak kan ni Misty daytoy. Amangan no agpagunggan dayjay no idanon ko dagiti imbaga kanyak ni Albert. Talaga asaan ko na makontrol ni Albert.
Talaga nga isakit na dayjay ababawnan. Kaslasaan kun ang mabawing pay, ti pangedeng na. Anya nga ta ti aramida? Ni Amado. Diyak agpadpadlaw. Oh, anya ti araramidam karidad. Ne, anya ka di man ti dildilawam nga aramida ka, Amado. Adak lang nga rodan dito'y seleta, ngam pagarupang paylaang nga adar aramida. Ti kayat ko asawan, apay nga dakalaang dito, ingag pupupok. Makaikawan o kasta ka. Rumor ka mo dito'y seleta. Saan ka ngagpupuklatan? Iti mabiit. Patsya ka maornos matlangan ti amin, Laika. Ha? Ne. Laika. Okay ka kadilaan? Laika? Sino ang Laika? Laika, anya ka din ti mapaspasamakan ka. Anya ti mapaspasama kanyak? Sino ka? Laika, di na ka din mabigbig? Sino ka? Sa dinutayan ko. Anya ti mapaspasama kanyak? Diyos ko. Laika, apay akasta ka maten. Sino ak? Apay nga daak ditoy. Anya ti... Ang sakit ti ulo ka. Laika. Ang sakit ti ulo ka. Anay ko! Papa, diyak sa kabailan ti makit-kita ka mapaspasamak ka ni Laika. Albert, iho. Inkari kiti bagik. Asa ganaak dagiti imbaga ti doktor. Amadlaw kun to asab sa bali adjar na. Nangruna ti imbaga ti doktor. Nga mga nudumtang ti kanito adinak tumabigpig. Oh, Yamjak sa kabailan, Papa. Amok agapo dayjay tinapasamak kan kuana. Ngam nagsakit gayam. Kasladyak maaklo na dumteng ti kanito. Adi na ko namamo ni Laika. Nagsakit, Papa. iho. Itagon daw ay anas ka na panagnakam ti kinatibkar mo. Saan ka sumuko? Saan ka maupay? Laglagi pam asika ita ti pangalaan ni Laika ititibkar na. No kumapoy ka, anyalangan ti pagbanagan ni Laika. Basol ni Misty na ito'y, Papa. Basol na ito'y. Albert, kas itinakon-akon. Saan narumbeng asika ti sumuko? Di mo kuna na natibtib karpay ni Laika nga mitisika. Tay di sikati ang ngangabit kan patay. Diyak man la nakita akim mapoy tirik nana. Uray kasano ti panangublagdakan kwa na iti. Nagtalinaed an atibkar. Aging ga iti nagimbag ka. Katita nga iso ti agkasapulan kan ka. Saan nga rod arumbeng nga umigbat ka? Nasken nga agbalin ka natibkar, anak ko. Apay akasta ti panangkit kita yo kanyak, Papa. Misty. Adda ka di parikot. Bakil ti parikot. Kat sikaw ti makagapo. Anya. Agpay sumatsan ka di. Tanusan mo ko maapi nasakitan ni Laika. Saan kumamit atong puwarte kastoy parikot.
Kanayon latan asyak, Papa. Ta sino ko matirumbang apabasulan? Siyak, kasta ka di, Misty. Papa, Amom ka din no anya ti inyawag kanyak ni Amado. Mapaspasama kan dagiti imbaga ti doktor. Nga epekto ti panagdangran mo kanilay ka. Ket no saan da malapdan ni Albert? Sigurado apalungsok na ka iti pagbalutan. di aramiden na no iso ti kayat na. Sa anak amabutang kin ni Albert. Misty, Nakasagana ak amang sanguken kwa na, Papa. Sa anak apaatew. makamuka, Misty. Noon niya man ti pagbanagam. Saan ka apakipiyangan? Anya ti mapasamak iti panagsubang da Don Fausto ken Misty. Gagayem, di uliwayan adenggen, tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, nakarkaron anadagdagan ti soron ni Doña Caridad, idi imbaga ni Albert, nga uray bangkay ni Laika ket ikallay sana. Imbaga nga ron ti Doña iti asawa na nga ipamuspusan na kumati amin tapno malapdan na ni Albert. Ngem kinuna ni Don Amado, adi na kayat apakibyangan ti anyaman a desisyon ni Albert no maipapanan iti ayat. Iti sabali a bangir, nagsarita met dagiti agama a Misty ken Don Fausto. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Kanayon latan asyak ti mapababasol, Papa. Ta sino ko matirumbang nga pabasulan? Siyak, kasta ka di, Misty. Papa, Amum ka di no anya ti inyawag kanyak ni Amado. Mapaspasama kan dagiti imbaga ti doktor nga epekto ti panangdangran mo kanilay ka. Ket no saan da malapdan ni Albert? Sigurado apalungsot na ka iti pagbaludan. di aramiden na no iso ti kayat na. Sa anak amabutang kin ni Albert. Misty, Nakasagana ak amang sanguken kwa na, Papa. Sa anak apaatyo. makamuka. Noon niya ti pagbanagam. Saan ka pakibiyangan? Papa, Ibagakkan ka da ito'y tapno di kan makmakla at pay. Naplanon ti panagkalay sa dalay ka kan Albert. anya. Sigun ka ni Panyero, Amado. Namnamaan matan ni Albert amang riribok ka. Iso, ngayon sa ganaan na kan. Anya ti kayat mo asawan, Papa. Iti ka nito ariribukam ka no ti kalaysada. Mapilitan amang idarum kan ka. No di ka agarami di ti anyaman ariribok. Palabsen natin haramid mo kanilay ka. Isong agpili ka, Misty. Agulimak kalangan, wano patuloyan ni Albert ti mangidarumkan ka, kat palungsot na ka iti pagbaludan, gapo iti naramid mo kanilay ka. Ulitom man ti imbagam, Albert. Agkalay sa kamin kanilay ka, Mama. Inasikaso kundi amin. Mahaag ka talaga, Albert. Ibaga mo na niya ti kayat mo nga ibaga, Mama. Laksidan nak nga anak no iso ti kayat mo. Papanawon nak dito balay, no iso ti pagragsakam. Ngam saan mo na malapdan ti plano. Talaga, anak, balinkan ang maag. Sa dino tinangipanam, iti utak mo. Oraan niya ti ibagbagam, Mama. Di na kun malapdan pa'y. Agsarita kami pa'y kan ni papam. Adakan ka dayta. Ngam nayat nagan ni Papa ti bendisyon na.
tapno agkalaysa kami kanilay ka. No dumaray kanto iti day tapas ken. Agyaman aklaonay. Ngam no saan? Adakin ka dayta, mama. Amok nga damot komunikasyon mo ka ni Misty. Ninamnamak mo tanti posible pa ng riribok na. Iso asin na ganakon. Iti ka nito ariribukan ni Misty ti kalay sami kanilay ka. At adagos dag iti pulis amang kamagkankwana. Ngam no sana mang riribok. Palabsak ti nagbasulan na kanilay ka. Ibagbagak yun ka da ito'y mama. Tapno maidanon mo ka ni Misty. Tamok. Marigrignak. Kakunsabos mo ni Misty. Madandan aganak, senyor. Apay, Simang. Kasla ngamin adda bumtak atensyon. Gapo iti panangikalaysan ni Albert kanilay ka. Agtalag ka kini Albert, Simang. Patsyek nga muna ti aramidan na. Ngamin, nasirib ni Albert. Senyor, Kan maysa, suportadok ti plano ni Albert. talaga ang maaklon yun ni Laika para kan ni Albert. Apay kit dinasaan. Nasingpat ni Laika. Responsable. Kang runan iti amin, patsyek nga ayaten, kan taripatwen na ti anak ko. Kasanon ti kasasaad ni Laika, senyor. Saan ang mailimad kada kayo ti kondisyon na. Napudno ti panagayat ni Albert kini Laika. Amok amaklon na ti kasasaad ni Laika. Kat amok met, asin naganaan ni Albert ti may papan iti dayta abanag. Anya ti aramitek dan. Kasano ang malapdak ti kanlay sa da Albert kanlay ka. No sinaganaanan ni Albert ti amin. Jak amo na niya ti ibalakad ko ken ka, Misty. Dan. Naibagakon ken ka. Sabali ti ugali ni Albert. No adda kinayat na. Aramidin na ti amin. Tapno agbaligi. Kat di na itulok. Nga damang lapod kin kuha na. Talaga ka di ngay ayat ang pailaang ni Albert? O anya? Ay ayatem ka di pailaang ni Albert nga aging gaita? Naibagan kanyak dayta ni Albert, nana si Mang. Kat, di ka kat imaragsakan, Laika? Apay kit tinasaan, nana. Nalaos ti ragsak ko. Apay nga rod, akas laawan ti gaganay gayam. Pilpilitak ti bagik. Diyak amo. Kaslag kakapoy kakanayon. Anya? Dayta ti agpaiso, nana. Kan pasaray ag sakit lang ti ulok. Kan adagon daway ajak kanu makabigbig kuna ni Albert. Laika, Masansan ka di ang mapasamak ti kasta, nana. Ajak makabigbig, katawan ka no ti malagip ko nga urayan niya. epekto laang dayta tinapasamakken ka, balasang ko. Kat sikamot laang ti makatulong iti bagim. Iso nga ikagumaam alabanan ti anyaman ang mapaspasamak ita. Kat amok, makatulong iti dakkel ti umadanin a panagkalay sayo kan ni Albert. Naurnusan ti amin, Papa. Kablaawan ka, Albert Diho. Papa, Sumrek ka niti sabaling agpang iti biyag. Katamok, naragsak ka. podno dayta, Papa. Ngam naragragsakak pa'y kuma. No darayan ni mama ti panagkalay sami kanilay ka. At saan ko nga ikari, anak ko? Ngam ikagumaak nga alukuyan ti inam. Agpaiso, Papa? Wen anak ko, aramidak dayta. Wen gayam, kasano ni Misty. Nakasarita kong dagiti polis, Papa.
Iho, Dito tagpaisa. Aywan. Kaya't kumata personal nga awisan ni Don Fausto. kasayatan day ta, iho. Sana gaputa da atrasuken ka ni Misty, ket iraman mo meten ni Panyero. Saan na naing kalintegan day ta? Kinapudno na tita Caridad. Aging gaita. Jak pa'y lang ang munoan niya ti Aramida. Tapno malapdag ti kasal. Inaramid kon ti amin. Inopay ko ni Albert. Imbagakpay nga amangan no ipatay ni Laika ti kasasaan na. Ngam natangkan ti ulo ni Albert. Tita, Imbaga na pa'y nga oray bangkay kano ni Laika. Ikalay sana. Day dati agpaiso, Misty. Nakaro ti pungtod ko kankwana. Nga mariknak at talaga adjakon malapdan ti plano na. Nang runak at inasikasonan ti amin. Nakasaganan ti amin. jak kaya't ti mapaspasamak tita Caridad. Nakarkaro kanyak. Ngamkas na akon Misty. Awanan ti maramidak. Sikalangan tinamnamak. Tapno saan ang matuloy ti kasal. Albert. Nakita nga awan ti kotse ni Misty ti garahe, sir. Isang nagtuloy. Sumra ka, Albert. Tapno makapagsarita ta na impag. Agyaman Sir Fausto. Magtugaw ka, iho. Agyaman Diya ako nagpalpalikaw pa, sir. At do'y ti impitasyon para iti kalay sa amin kanilay ka. Kamaudyanan na. Matungpalan ti amin, Albert. Ah, Di ka ko mamasmas daaw no apayakas to iti reaksyon ko. Maragsakan aklang para ken ka, iho. agyaman no kasta, sir. Wan gayam. Lading itok nga ibaga. Adya ko ninawis ni Misty. Isa pang ngasiyo ko ma. Da kayo lang ti dumaray. Amkak ngamin namang riribok lang ni Misty. Maawatan ka, Albert. Kinidaw kumbutan ti tulong dagiti polis. Ada polis nga agbantay ti kaldawan ti kalay sa amin kanilay ka. Kaya't no makita na ni Misty, arestaran da. Saksak bayak lang ti mabali na mapasamak, Sir Fausto. Amo ka na sakit para kada kayo ti inaramid ko. Ngam kasi tinakunakon. Kaya't ko asiguraduan, asaan ariribukan ni Misty ti kasarmi kanilay ka. Nana, nagpintas ti trahe di boda nga imparamid ni Albert. Wen, balasang ko. Dahito'y ti aramatem iti aldaw ti kasaryo ken ni Albert. Nakaragrag sakak, Nana Simang. Maragsa ka nakmet para ken ka, balasang ko. Nana, talaga Apa yan, Laika? nagsakit ti ulo, Nana. Anya, Kalat-latan anariknak ang nagsakit manan. mabiit laeng, tayalaan ka iti tumaram. Mabiit laeng. Talaga ka di alam masam ti bagim iti ara, Misty? Dan, Kasano ang makapagpanunot ka ngay iti nasayaat? No kasta ka mutan. Laglagi pam. Duwala aturugan. Agkalay sandalay ka kan Albert. jak mo na niya daramidak. Dan, sinaganan at talaga ni Albert ti amin. Misty, Gusto ka? Nasirib ba talaga ni Albert? Amo na tinararamid na. Naiwaragawag na matan ti may papan iti panagkalisada kinilay ka. Namuanan dagiti pada may abak nang asaan asyak ti ikasar ni Albert.
Iso nga niya pa'y lang taramidak ngay. Awanan. No kasta, sumuko kan? Nakarkaro amay babainak. No mapanak to pa'y lagpakita iti simbahan iti kaaldawan ti kasal. Iso asan langan. Misty? Ngam ikarit dan. Saan nga agulimak da Albert kanlay ka? Sa anak ngagsardang amang riribok kadakwada. Tandaan mo dayto. Caridad? Talaga ka di ka sumurot iti simbaan? Ammo madyak magustuhan daytoy akasar, amado. Caridad. Kadagiti amin nga aldaw kan kanito iti biyag ko. Daytoy akanito. Kan aldaw ti ilunlunod ko unaya. Anya? Saan ko akayat ti panangikasar ni Albert iti babaunan. Pulos! Matuloy nga ta, ti kalay sa da Albert ken Laika. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken itimet direksyon. Jun Ributazo. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.